Вы глядзіце інтэрмарыум, і сёння мы ўзгадваем галадамор, трагедыю украінскага народу. Смерці мільёнаў людзей ад голаду. Што гэта было? Трагічны выпадак пры пабудове Савецкага Саюза ці ўсё ж такі спланаваная акцыя забойства украінскага народа? Чым быў галадамор у Беларусі? Я Павел Мажэйка, вітаю вас і ўвага на экран. На пачатку 30-х гадоў у Савецкім Саюзе ад голаду загінула па розных ацэнках ад 3,5 да 7 мільёнаў чалавек. Украіна была тым рэгіёнам, які найбольш пацярпеў у выніку гэтай гуманітарнай катастрофы. У 2006 годзе Вярхоўная Рада афіцыйна прызнала галадамор генацыдам украінскага народа. Па законе публічнае адмаўленне галадамору з'яўляецца супрацьпраўным. Акрамя Украіны, голад у 1932-33 гадах ахапіў Паволжа, Кубань, паўднёвую частку Беларусі, Казахстан і некаторыя іншыя рэгіёны былога Савецкага Саюза. Сёлета спаўняецца 90 год тым трагічным падзеям. Стаўленне савецкай улады, а таксама механізмы, якімі яна ажыццяўляла сваю палітыку, сведчаць пра рэпрэсіўны характар самой прыроды савецкага палітычнага рэжыму. Асабліва выразна падобная яго сутнасць выявілася ў сталінскі перыяд. Ахвярамі фізічнага гвалту і прымусу з боку камуністычных уладаў сталі дзясяткі мільёнаў грамадзян усіх сацыяльных груп і нацыянальнасцей. Наступствы тых падзей адчуваецца ў генетычнай памяці жыхароў праз пакаленні. Крывавым сімвалам той эпохі для беларусаў сталі курапаты. Для украінцаў найбольш трагічнай старонкай гісторыі 20-го стагоддзя з'яўляецца голад 32-33 гадоў мінулага стагоддзя. Прычына масавага голаду пачатку 30-х гадоў крыецца ў той эканамічнай, сацыяльнай і нацыянальнай палітыцы, якую праводзілі Сталін і яго атачэнне. З канца 20-х гадоў імі быў узяты курс на суцэльную калектывізацыю, які суправаджаўся нябачным да гэтага часу гвалтам у дачыненні да сялянаў. Прымус з боку дзяржавы сустрэў моцны супраціў з боку апошніх. У многіх рэгіёнах пачаліся сялянскія бунты. Гэта прымусіла савецкае кіраўніцтва зрабіць пэўныя часовыя паслабленні і змяніць тактыку сваіх дзеянняў. У 1932-33 гадах натуральных прыродных перадумоў для голаду савецкай імперыі не было. Голад быў арганізаваны штучна. Механізм яго стварэння уключаў прымусовае адабранне ўсіх харчовых прыпасаў тых, хто не выканаў планы хлебанарыхтовак. З мэтай недапушчэння ўцёкаў насельніцтва цэлыя рэгіёны былі заблакаваныя. Быў забаронены гандаль, а таксама аказанне любой дапамогі звонку. Комплекс гэтых мер прывёў да нябачнага да гэтага часу па сваіх маштабах голаду, ахвярамі якога сталі мільёны людзей. У раёнах, што былі ім ахоплены масава, распаўсюдзіўся канібалізм. Пры гэтым у цэнтралізаваных дзяржаўных фондах СССР меліся вялікія запасы збожжа. У гэты ж час ажыццяўляўся яго маштабны экспарт за мяжу. У колькасным вымярэнні лічба асоб, якія загінулі ад гэтага голаду, перавышае колькасць ахвяраў цывільнага насельніцтва на акупаваных немцамі тэрыторыях СССР падчас Другой сусветнай вайны. Эпіцэнтрам справакаванага савецкімі ўладамі голаду была Украіна. Менавіта украінская нацыя панесла найбольшыя чалавечыя ахвяры ў 32-33 гадах. Акрамя людскіх, неадноўныя страты панесла нематэрыяльная культура і спадчына гэтага народу. Менавіта таму дадзеная гуманітарная катастрофа, цалкам супаставімая з Халакостам, на Ўкраіне была прызнана генацыдам супраць украінскага народа. Засакрэчаныя архівы і жаданне абяліць савецкае мінулае не дазваляе пакуль што ацаніць маштабы голаду і колькасць яго ахвяр на беларускіх землях. Тым больш дзіўна гучаць нядаўнія заклікі кіраўніцтва краіны паставіць помнік Сталіну за тое, што ён зрабіў для Беларусі. Я рады вітаць в нашай Zoom-студыі гасцей сённяшніх дэбатаў Ірыну Раманаву, прафесара Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту з Вільні. Вітаем вас, спадарня Ірына. Добрый день, вітаю вас. Георгій Касьянаў, украінскі гісторык, выкладчык ва універсітэце Марыі Складоўскай-Кюры з Любліна. Доброго дня. Доброго дня. Іван Петренка, намеснік дырэктара Інстытута даследаванняў галадамору. Доброго дня. Доброго дня. И Виктор Кондрашин, доктор исторических наук, Институт российской истории Российской академии наук. Добрый день. Да, здравствуйте.
Нашу сённяшнюю сустрэчу мы задумалі з нагоды чарговай гадавіны галадамору. Але хацелі бы размаўляць не толькі і не столькі пра гэтыя падзеі, а хутчэй таксама паказаць праз галадамор падзеі і першыя пачаткі Савецкага Саюза, палітыкі, якая у выніку якой стаў магчымы гэты галадамор, а таксама палітычныя рэпрэсіі 20-30-х гадоў. Таму, спадарня Ірына, першае пытанне будзе да вас. На якія падзеі, на якую палітыку 20-х гадоў, 30-х гадоў трэба нам звяртаць увагу, калі мы хочам зразумець, чаму стаўся магчымым гэты галадамор і чаму сталася магчымым гэтая хваля, маса, маштаб такія грамадныя палітычных рэпрэсій у Савецкім Саюзе? Калі мы гаворым пра голад 30-х гадоў, найперш, што мы павінны мець на ўвазе, найперш, што мы не можам абмінуць, гэта натуральна гвалтоўная калектывізацыя і дэкулакізацыя ці раскулачванне, тое, што называецца. Што такое калектывізацыя? Гучыць вельмі прывабліва, калі чытаць тэарэтычна, як гэта магло б выглядаць. Калі ўзяць сельскую гаспадарку Беларусі, гэта ці распалосіцца, маленькія надзелы, скажем, сялянская гаспадарка мае сваю зямлю ў 17 нейкіх там маленькіх шматках на вялікай адлегласці, цяжка апрацоўваць і гэтак далей, тэхніка ніякая немагчыма, часам патрэбна да нейкіх там надзелаў дабірацца нават на лодцы праз балота і гэтак далей. Што абяцае калектывізацыя? Што мы зараз усе гэтыя надзелы абагулім і пусцім, значыць, на паліттэхніку. І будзе працаваць тэхніка, а селянін, значыць, і жыць яму будзе лягчэй, і жыць яму будзе прасцей. Тэарэтычна выглядае вельмі прывабліва. Канешне, пакуль мы не бяром практычны бок, як гэта выглядала. Значыць, разам з тым, калі на Беларусі, у БССР, калі ў 20-е гады ствараліся калгасы, яны найперш ствараліся альбо на дзяржаўных землях, альбо на канфіскаванай маёмасці, скажам, там, памешчыцкай ці панскай. Таму гэтыя калгасы таксама былі для пэўнай часткі, напэўна, прываблівыя. Так, давалі зямлю, давалі дом, там быў скот, усё, прыходзь і працуй. Але такіх калгасаў было вельмі мала, можа, толькі крыху больш за 1% увогуле гэтага землекарыстання яны складалі ў 20-е гады. Да таго ж, амаль палову з іх складалі калгасы, створаныя ў парадку яўрэйскага земленадзялення. Вось яшчэ тады такая праграма ішла. Пан Георгій Касьянов, а калі мы кажам пра калектывізацыю, то простае пытанне, навошта яна была патрэбна? Крестьянство было самым многочисленным классом, и именно одноосибное, как-то единоличное крестьянство представляло, с точки зрения большевистской идеологии, представляло серьезную опасность политическую для власти. И, конечно, коллективизация, часть плана коллективизации, это была и социальная нейтрализация, и преобразование крестьянства в нечто, некий суррогат сельскохозяйственных рабочих, сельскохозяйственного пролетариата, обслуживающего большую сельскохозяйственную индустрию. Для чего это делалось, понятно. В это время возобладала идея о том, что нужно строить социализм в отдельно взятой стране, как создавать плацдарм для всемирной революции в будущем. Ну и так далее. Тут очень много всего накопилось. Плюс давайте помнить о том, что во времен гражданской войны прошло всего 10 лет. Фактически готовилось второе издание гражданской войны против крестьянства. Учитывая понимание ценности человеческой жизни, тогда в условиях той политической власти ценность жизни была нулевая, тем более это был чуждый класс. Когда все это началось, когда все это разворачивалось, то, сами понимаете, какие-то гуманитарные мотивы не принимались во внимание. Спадарня Ірына, все ж таки сама калектывізацыя, гэта была прадуманая палітыка? Ніхто, напэўна, сёння з гісторыкаў не зможа сцвярджаць, што гэта была прадуманая палітыка. Виктор Кондрашин. Конечно, никакого плана коллективизации насильственной и не было. Вот этот вариант варварский, античеловеческий, антикрестьянский, он возник в силу стечения обстоятельств, главным из которых был кризис хлебозаготовок 27, 28, 29 годов. Причем этот кризис усугубился так называемой военной опасностью 27 года,
когда неожиданно для сталинского руководства крестьянство отказалось продавать хлеб по установленным ценам и проявил антигосударственную, антипатриотическую позицию. То есть не хотел защищать советскую власть, сорвала там все эти недели фронта. Далее была идея Крестьянского союза. И вот дальше началась история кризиса хлебозаготовок, которая свелась к тому, что государство пыталось вышибить из крестьян хлеб для индустриализации с помощью системы контрактации. Но система контрактации провалилась. Тогда возник серьезнейший кризис в городах продовольственный. Это 28 год, и Сталин поехал в Сибирь. Первый и последний раз в деревню он поехал. И вот в ходе поездки в Сибирь зимой 28 года он убедился в том, что крестьяне действительно не подчиняются, но есть силы, способные их заставить. Это сельский актив, это огромный репрессивный аппарат. И плюс еще то, что существовала очень серьезная проблема с продовольственными ресурсами, продовольственными снабжением городов. И вот был опыт успешных хлебозаготовок 28 года, 29-го, продемонстрировал, что самый оптимальный вариант для выкачки хлеба на нужды начавшейся форсированной индустриализации – это создание колхозов. Поэтому идея колхозов и насилия над крестьянством, она сформировалась в 28-29 годах и приобрела вот такой варварский характер после того, как был получен позитивный опыт борьбы с крестьянством. Причем надо иметь в виду, что почему удалась коллективизация и удавалась в том варианте. Потому что, во-первых, деревня была обезоружена. В годы НЭПа, особенно в 29 году, в 28-м, было изъято все оружие из деревни. Далее были захвачены советы и лишены общины власти в плане там налогов и всего остального. И возникла вот эта сталинская пятая колонна в лице очень мощного молодого актива, который с менталитетом гражданской войны и так далее. И вот, кроме того, возникла задача обеспечения неотложными средствами, буквально короткими деньгами, быстрейшие. Это 29-30 год, надо было срочно оплачивать генераторы Днепрогэс, надо было оплачивать инженерам, которых там, значит, пригласили, заказы и все остальное. И вот эти вот все факторы форсированной модернизации, далее наличие социальной базы и победа сталинского большинства в борьбе за власть, и слабость бухаринской альтернативы, бухаринской группы правых, они привели к тому варианту насильственной коллективизации, которая произошла. Конечно, была антикрестьянская политика в крестьянской стране, которая имела самые трагические последствия, поскольку не учитывала абсолютно полностью интересы, так сказать, крестьян. Віктор Вікторович, але все ж таки, чому ось гэта калектывізацыя, такія страшныя формы атрымала якраз на украінскіх землях? Ну, Ваша позиция как российского историка. Очень правильный вопрос. И, конечно, трагедия Украины – это ужасная трагедия. И здесь надо склонить голову. И действительно это так. И здесь вопросов нет. Это была страшная трагедия. Але чему? Чему менавіта Украина? Сложилось, что украинское селянство – это хлеборобы. Это основные хлеборобы. Кроме того, вот мы сейчас знаем уже, как историки, что хлеб был нужен государству для нужд форсированной индустриализации, экспорта и так далее. Не просто хлеб был нужен, а нужен такой хлеб, который можно было продать. Где продать? В Италии, во Франции, в Англии, из которых пекли белые булки, там круассаны, а это были твердые сорта пшеницы. И твердые сорта пшеницы, вот коллега Георгий Касьянов не даст мне соврать, они как раз там были вот на Украине, они были там на Нижней Волге, на Северном Кавказе. И вот эти вот районы зернового товарного производства пшеничного, вот, допустим, возьмем Центральное Черноземье, два района украинских, и они больше всего пострадали по сравнению со всеми остальными в СУЧО. Почему? Потому что были районы пшеничного производства. И поэтому вот Украина стала заложницей своей вот этой сельскохозяйственной специализации. Из нее поэтому выкачивали все, что можно, потому что там было много чего можно выкачать. Іван Петренко, для українського громадства, для української держави тема голоду, голодомору ясно окреслюється словом геноцид. Скажіть, будь ласка, які критерії, які підстави дають вам право лічити голод початку 30-х годів таким спланованим актом забойства менавіта українського народу? Голодомор, геноцид, я думаю, що я впевнений в тому, що для більшості істориків, які серйозно, скрупульозно і глибоко вивчають це питання і розуміються на всіх цих нюансах, які пов'язані з цією подією, очевидно, що ця подія 1932-33 років була
спеціально спланованою акцією, геноцидною акцією по винищенню українців і в Україні, і на Кубані, і загалом на Північному Кавказі, і тих українців, які компактно масово проживали на Північному Казахстані, і в Білорусі, і в тих регіонах Росії, Курщина, Воронежщина, де так само компактно проживала велика етнічна група українців. І з приводу того, чи є Голодомор геноцидом, про це ще свого часу сказав свою думку і автор самої концепції геноциду Рафаель Лемкін, який в 1948 році фактично сформулював таке поняття як геноцид, і воно було прийнято Організацією Об'єднаних Націй. І виступаючи, якщо я не помиляюсь, в 1953 році в Нью-Йорку, він однозначно у своєму виступі, яка потім була опублікована у вигляді статті, дав чітке роз'яснення тому, чому Голодомор є геноцидом української нації. Він там все по поличкам розклав. І всі бажаючі, які можуть, скажімо, хочуть ознайомитися з цією статтею, з цим виступом Рафаеля Лемкіна, можуть знайти її в інтернеті, знайти її в бібліотеках, вона є опублікована. Тому, якщо сам автор теорії геноциду, визначення геноциду ще в 1953 році чітко, з конкретними прикладами, поясненнями, вказав на те, що це є акт геноциду проти українців, і сьогодні проведено низку експертиз, проведено кримінальне провадження, є рішення суду, залучена величезна кількість істориків як в Україні, так і поза межами України, які, проаналізувавши масу документів, я зараз не буду там вдаватися в подробиці і перебирати, які це саме документи, їх реально величезна кількість і опублікованих, і тих, які знаходяться в архівах і України, і в тому ж самому, в тих самих архівах Російської Федерації, і в архівах на Кубані, визначено і дали конкретне чітке визначення про те, що Голодомор – це є геноцидом української нації, спрямованим конкретно проти українців. Гаспадарня Ірина, на ваш погляд, ці гэта правільна, ці гэта слушна глядзець на, скажем, на трагедыю Галадамора толькі праз крытэрый этнічны? Бо все ж таки, наколькі вядома, голад пачатку 30-х гадоў быў таксама і ў Беларусі, і на беларускіх землях. Так, был голод на белорусских землях, и тут уже выше агучваліся тыя рэгіёны, дзе ў СССР быў голод, гэта праўда, але гэта не адмяняе таго факту, якая колькасць украінцаў загінула ў гэты час. І, на мой погляд, гэта дае права Украіне ставіць пытанне менавіта такім чынам. Гэта маё меркаванне. Я, магчыма, толькі дадам да таго, што акрамя таго, што вось адбывалася на Ўкраіне, а тут сапраўды былі спецыяльныя меры. У той час, скажем, быў голад, я буду гаварыць пра беларускую частку. Найперш гэта ў нас Палессе, тыя раёны, якія гранічаць з Украінай, але меў месца голад і ў іншых раёнах. Па-першае, натуральна, тое, аб чым таксама шмат пісалі даследчыкі. Вёска ўспрымалася. Вось як гэта сказаць, як гэта сказаў профессор Кондрашин зараз, что, як это он сказал, антигосударственные позиции крестьянства и позитивный опыт борьбы с крестьянством. Вот это антигосударственные позиции крестьянства, ну, нібыта держава могла, мела нейкую надею разлічваць на нейкую там самосвядомасць, что сяляне отдадут усё и будут помирать с голоду. Ну это ж было б ненормально. У прынцыпе. Вось, але, канешне, заходзілі з таго, што лічылася, што сяляне павінны выканаць гэты план дзяржаўных нарыхтовак, а пасля таго тое, што застанецца пасля плана, пасля засыпання там усіх гэтых насенных фондаў, гэта яны размяркуюць па сваіх працоўных днях і будуць жыць шчасліва. Калі яны не выконваюць гэтыя планы хлебанарыхтовак, то, значыць, недзе яны пахавалі хлеб з той мэтай, каб яго прадаць. Так? То есть вось такое стаўленне да сялян,
што як бы і самі сябе не забяспечаць, яшчэ і пахаваюць. Таму трэба ўсё на свеце вытрасці адтуль, таму трэба вось направіць туды атрады, якія вымуць увесь гэты хлеб. І ў той жа час, што адбываецца з вызначэннем гэтых планаў хлебанарыхтовак? На мой погляд, гэта таксама вельмі важны пункт. Значыць, планы хлебанарыхтовак складаюцца зараней. Прычым, значыць, адразу як бы ідзе рапарт з месцаў аб тым, колькі хлеба засеяна. Звычайна гэта перавышаныя лічбы. Я маю дакументы па Беларусі, калі па раёнах на 1000 гектар больш рапартанулі наверх, чым рэальна было засеяна. Пасля, зыходзячы з гэтага, на паперы палічылі, колькі могуць з гэтага атрымаць. Прыходзіць план хлебанарыхтовак, так? Столькі, не засеялі, б, столькі не прыбралі, таму што адмаўляюцца нават працаваць на гэтых палях. А дзеля чаго працаваць? Адно ўсё забяруць, якая цікавасць, так? А мы ўсё адно будзем галадаць. Вось, па-другое, той жа Данілаў палічыў, што прыкладна палова з таго, што вырастае, і так прападае, так? Вось, а зыходзілі з нейкага такога ідэальнага плана. Вось у іх паперы ў Маскве, што сяляне вырасцілі столькі-то хлеба, а тое, што яны на месцы чацвёртую частку не вырасцілі, гэта ў разлік не прымаецца. Ірына, я вас правильно разумею, што сяляне па вялікім рахунку сталі ахвярай такіх банальных звычайных прыпісак? Не толькі банальных звычайных прыпісак, але я пагажуся з вашай фармулёўкай, што сяляне сталі ахвярай. Ці маем мы доказы, што Сталін меў такое своеасаблівае стаўленне да украінцаў? Я маю на ўвазе, чаму вот гэты голад, галадамор быў скіраваны якраз на тэрыторыі Украіны? Если говорить о том, что были ли украинцы специальной мишенью, да, вот для Сталина. В каком-то смысле этот тезис можно оправдать, но в той же Украинской ССР специальной мишенью Сталина были немцы, меннониты, например, были, например, поляки. Я лично считаю, что если речь идет о геноциде, голодоморе как геноциде, то вот эта формула голодомор-геноцид очень сильно ограничивает эвристический, познавательный потенциал этой темы, очень сильно мешает выяснить реальные причины голодомора, не только те, которые озвучиваются, что его организовал Сталин, что его организовала Москва, но и те, которые можно искать здесь, на месте, почему здесь это было организовано. Это, знаете, как с Холокостом. Почему удалось уничтожить столько евреев, такое огромное количество евреев на определенных территориях? Это было бы невозможно физически для оккупантов без участия местного населения. Точно так же Голодомор. Организовать такую масштабную акцию по блокированию крестьян, по лишению их элементарных средств к существованию, и в период зимы 1932-1933 года практически их умерщвлять в наказание за то, что они не сдают предполагаемое имеющееся у них зерно, вот этого сделать сам ни Сталин, ни Молотов, ни Каганович, ни Чубарь, ни Петровский лично не могли. Для этого нужен был и репрессивный аппарат, и тысячи местных партийных работников, и вот эти объездчики, которые ездили и избивали крестьян, которые собирали колоски и так далее. То есть это гораздо все, опять-таки, я возвращаюсь к главному тезису, который я хочу озвучить, что эта проблема очень сложная. Ее редуцировать к нескольким политическим лозунгам «Москва уничтожила украинцев, потому что украинцы были свободолюбивые хлеборобы», это очень сильно примитивизировать эту проблему и, на мой взгляд, банализировать колоссальное преступление режима, которое сводится к тому, что вот были там несколько человек, вот мы их покараем заочно. Я хотел бы слово дать профессору Кондрашину. Ці правильно я разумею, что на державном узроўні в Российской Федерации не отбавляется голод початку 30-х годов, але не называется голодомор геноцидом украинского народу. Калі гэта так, то чему так важно для России не уживать геноцид, не называть слово геноцид в дачыненні до голодомору? Главный вопрос какой? Это какие есть основания для того, чтобы квалифицировать эту трагедию как геноцид? И вообще, вот как ее надо квалифицировать с научной точки зрения? Я ученый и техник, честно сказать, и очень хорошо знаю архивы, и мы выстроили буквально по дням
всю историю взаимоотношений союзного центра и республиканского руководства Украины по части вот этой трагедии. И могу вам так сказать, что если главный тезис мой сформулировать, то очень простой, что сами украинцы, так же как и русские и казахи, очень активно, ну, по крайней мере, их значительная часть участвовала в строительстве социализма. И поэтому в этой трагедии виноваты вот те, кто был тогда во власти, эту власть поддерживал. И в России, и в российских регионах, и в украинских, и в Казахстане и так далее. Вот есть такая исследовательница из Оксфорда, защитила докторскую, Дарья Матингли. Если вот Ивану интересно, он может с ней познакомиться. Она защитила докторскую по уполномоченным по хлебозаготовкам на Украине или в Украине в 1932 году, как раз когда была эта трагедия. И она изучала их биографии, их национальную принадлежность и пришла к выводу, подавляющее большинство тех, кто выкачивал с Украины хлеб, свои были местные жители, они приезжие из России. Это первый факт. Точно так же, как по Казахстану, тоже есть докторская Камакура, где он изучил состав вот этой элиты местной. Поэтому местные элиты, коммунистические и их союзники в деревне, да, активно в этом участвовали. Георгій, а як ви адказваеце на пытанне, чаму вось менавіта на месцах мясцовая ўлада яна все ж таки так ахвотна кинулася выконваць загады з Москвы, организовывать? Это тоже миф, что она бросилась выполнять. Да есть самые простые, давно известные вещи. Секретарь Харьковского обкома Терехов говорил о том, что невозможно это сделать. Его за это сильно били и критиковали. С мест шли вплоть до того, что депеши НКВД, ГПУ НКВД шли о том, что невозможно это выполнить. Крестьяне голодают и умирают сотнями. Это все вот именно из-за того, что существует вот эта вот идеологизированная политическая версия, это все игнорируется. Вот я вам так скажу, пару фактов. Правильно про 1931 год вы сказали, там завшку была страшная, и по Украине дали дикий план, просто страшный, 520 миллионов пудов дали план. И вот состоялся пленум, ноябрьский пленум в 1931 году, на котором все руководители регионов просили у Сталина скидки по плану. И один только человек на пленуме, Кассиор, генеральный секретарь Украины, заявлял, что мы без труда выполним данный план Украине. А дальше посмотрите, когда он его выполнил и все вытащили с Украины, я здесь согласен. И голод начался в Украине уже в 1932 году. И вы посмотрите, как себя ведет республиканское руководство. И это уже известные факты, когда 26 апреля Сталин пишет письмо Кассиору и спрашивает у него, неужели так плохи дела на Украине, в деревне? А тот пишет, да нет, у нас есть отдельные случаи и даже отдельные села голодающие. Однако это только результат местного головотяпства. То есть руководство Украины вплоть до лета 1932 года, до июля, по сути, месяца, не признает факт голода на Украине, не признает. А Буденный Семен Михайлович, который за кавалерию отвечал, когда в июне 1932 года приехал на Украину и там встречался с колхозниками, мы эти все документы опубликовали. Он что там потом писал? Что вот, мол, Кассиор жаловался на Буденного, Кагановичу, что Буденный натравливает местных крестьян на местное начальство. Выступает, говорит, надо порубать эту всю сволочь местную, которая оставила без хлеба, а центр ничего не знает. То есть это первый такой факт. Другой факт, интересный тоже, если на то уж пошло. 1933 год, началась трагедия. Хатаевич приезжает туда, эмиссар Сталина, вместе с Постышевым там, ну вот Хатаевич из Средней Волги приехал туда. И что, он пишет письмо Сталину, что у него стол завален сообщениями о людоедстве. Секретарь Днепропетровского обкома партии. И сразу идет письмо Кассиора, который пишет Сталину. Да у них там в Днепропетровской области лучше, да, надо помогать и так далее, ну, в принципе, и так далее. То есть, иными словами, надо нам иметь в виду, что велика доля ответственности местных коммунистов, местного руководства региона за эту трагедию. И документы это убедительно показывают. Почему нельзя это называть геноцидом? Вы знаете, вот геноцид был бы в том случае, если бы, например, действительно вот это началась трагедия и не принимались никакие меры по ее, так сказать, предотвращению. Ну, говорят так, мол, а как же так, совсем что, чтобы не сеяли. Тем не менее, интересна логика получения информации о голоде в союзный центр и дальше реакции. Вот первое постановление об оказании продовольственной суды Украине 18 февраля было. А что в это время было на самой Украине? Почитайте решение бюро обкома Киевского обкома партии, как они там за неделю, за две
хотели поднять всех голодающих и решить проблему голода. И в этом смысле, поэтому, когда мы говорим о геноциде, мы должны помнить, что если мы возьмем 1932 год и посмотрим, какие были суды выделены Северному Кавказу и Украине, Северному Кавказу вообще ничего не выделили, а Украине, а возьмем 1933 год, кто больше всего получил этих самых зерновых суд, и все эти документы хорошо известны, в общем-то, специалистам. Поэтому здесь вот так вот однозначно утверждать, что это была вот такая осознанная политика по уничтожению сельского населения, до этого не могло быть в принципе, потому что, в общем-то, это противоречило самой идее советской индустриализации. Нужны были рабочие руки, нужны были ресурсы. Зачем надо было намеренно морить людей голодом? Поэтому здесь вот больше надо говорить о чем? О вот этом вот механизме взаимодействия регионального и союзного руководства. Дальше, конечно, надо говорить о том, что была активная поддержка на местах вот всей этой политики принудительных хлебозаготовок. И вот мы когда публиковали документы по Украине, у нас волосы вставали, как там местные селяне, активисты, что они там творили. Это была трагедия, это было преступление власти, безусловно, но это была общая трагедия народов Советского Союза. И память об этой общей трагедии не должна нас разъединять. У нас была общая трагедия, общая история, и нам нужно здесь по этой части быть как-то вот более консолидированными и более, что ли, спокойными, а не устраивать нам вот эти соревнования. Там у нас больше умерло, у нас больше травили, а нас не травили. Так, була величезна маса у нас, на жаль, колаборантів і зрадників, які свого часу пішли на служіння комуністичному цьому російському режиму. І, звичайно, вони, намагаючись виправдати і довести свою лояльність перед Сталіним, перед комуністичною партією, робили все, щоб виконати ті вказівки, багато з яких зрозуміло, що не давалися в письмовій формі. І це ми маємо зрозуміти, що ті документи, які у нас є, це насправді лише невелика частина тих, скажімо так, вказівок і рішень, які цей режим приймав абсолютно закулісно. І я би сказав так, що у того злочинного режиму, який діяв по принципу мафіозної структури, якою була та комуністична партія і той режим, не могло, в принципі, бути жодних письмових вказівок і рішень по знищенню української нації. А те, що це знищення відбулося, я вже ж кажу, для цього є дуже багато доказів і свідчень, і документів, які потрібно вивчати, і ми їх ретельно вивчаємо. І я хотів би ще наголосити, наприклад, на твердженні, скажімо, на тих 4 ознаках геноциду, які ще свого часу Рафаель Лемкін озвучив тоді, ще в 1953 році, виступаючи в Нью-Йорку. Він тоді привів 4 ознаки геноциду. І всі ці ознаки, вони чітко вказують на те, що Голодомор був геноцидом саме української нації. Перша ознака – це те, що відбувалося знищення інтелігенції в Україні. Також починаючи з 20-х років, це друга ознака, починаючи вже з 20-х років йшло масове поступове знищення української церкви. Третя ознака злочину геноциду – це те, що йшла фактично війна і знищення українського селянства. А тут ми можемо говорити, що і загалом всієї української нації, тому що селяни складали більше 90% українців. Тому війна проти українського селянства – це фактично тотожне і є війною проти української нації. Ну і саме 4-та ознака головна – це те, що на тих землях, які були винищені цим голодом, комуністичний режим масово переселяв на ці землі величезну кількість переселенців з Росії. І це відбувалося як на Кубані, так само це відбувалося і на території України. Іван, дякую велике. Я хотел бы еще дать слово Ирине Романовой, профессору Романовой. Скажите, Крылатска, вот это вот голод початку 30-х годов, это миллионы смерцев, як яны змінили політику, і ці змінили політику колективізації, у тим ліку і у Білорусі? Сьогодні дослідчики говорять об тим, що дійсно починаючи ось 34-35 годи був такий період, якби
вельмі умоўна яго называюць. Я паўтараю, умоўна, такой як бы лібералізацыі нават пачалася некаторая. Некаторыя даследчыкі нават ужывалі такі тэрмін, як сталінскі неанеп. Але ці можам мы гаварыць, што гэта адбылася радыкальная нейкая трансфармацыя ці змены? Я думаю, не. Больш за тое, мы ведаем, што гэта быў даволі кароткі перыяд часу, таму што з увядзеннем новай сталінскай канстытуцыі 1936 года наступным крокам былі масавыя аперацыі НКВД, і адна з іх, паводле загада нумар 447, асноўнай якраз такой мэтай, што ли, мела зноў жа сялянства, ці так званых бывшых кулаков, так іх зараз назвалі. Так, спадарня Ірына, я разумею, што мы, канешне, больш часу прысвяцілі Ўкраіне з зразумелых прычынаў, але ўсё ж такі, калі казаць пра маштабы голада ў 30-е гады ў Беларусі, то калі ў некалькіх сказах, то папрашу вас адказаць. Добра, дзякуй. Голад на Беларусі, тое, што мы маем, сапраўды гэта вельмі мала зроблена. Я недзе сустрэла лічбу, прычым гэта не самая апошняя лічба, што гістарыяграфія ўкраінскага галадамору на сённяшні дзень налічвае 10-20 тысяч пунктаў. Я думаю, што ўжо значна больш. На Беларусі мы, калі палічым усё, што ў нас ёсць, мы 10 не набяром пунктаў. Гэта літаральна некалькі артыкулаў, некалькі публікацый дакументаў, альбо там нейкая спасылка пра тое, што на Беларусі таксама быў голад. І мы маем мала даволі дакументаў. Я думаю, што вось тыя дакументы, якія сёння там курсіруюць, якія там зноў і зноў всплываюць, калі мы гаворым пра голад, гэта таксама, можа, 10 ці 20 гэтых дакументаў мы маем. І таксама мы маем матэрыялы вусна-гістарычных экспедыцый у тыя раёны, якія галадалі, і яны таксама размешчаны ў беларускім архіве вуснай гісторыі. Гэта ўжо такія больш арганізаваныя экспедыцыі, а напярэдадні я таксама праводзіла некаторыя экспедыцыі сама. Адносна колькасці ахвяраў. Адзіная лічба, якую я сустрэла ў архіве, тое, што вось задакументавана, то есть не палічана, не вылічана нейкім чынам, альбо не экстрапаліравана, а менавіта лічба, якая фігурыравала ў партыйных дакументах, і гэта было звязана з дакументамі 1938 года. Гэта справа так званага аб'яднанага антысавецкага падполля. Гэта фактычна па гэтай справе праходзіла ўсё кіраўніцтва БССР, так? Як бы яны ўсе там аб'ядналіся з мэтай адарваць БССР ад Савецкага Саюза, далучыць да Польшы. І вось з гэтай мэтай яны праводзілі палітыку, накіраваную на азлабленне сялянства. І там гэта фігуруе як вось адным з такіх прыкладаў, калі яны дабіваліся, як выклікаць азлабленне сялянства, гэта наўмысная арганізацыя голада ў раёнах Палесся. Згодна, значыць, як бы вынікам гэтай палітыкі стала тое, што толькі ў адным нараўлянскім раёне ад голаду памерла больш за 1000 чалавек. Вось гэта я амаль прадставала дакумент. Зразумела, што як бы мы не ведаем, як гэтая лічба ўзялася, як яны яе вылічылі, але я думаю, яна можа перадаць у пэўнай ступені маштаб голаду ў гэтым раёне. Але мы ведаем, што галадала больш за 10 раёнаў. Наступнае пытанне будзе, ці паўсюль роўная ступень голаду была. Ці, скажам, мы можам прыкінуць, што калі ў нараўлянскім раёне 1000, то ў астатніх таксама па 1000, ці недзе будзе тых 10 000. Пакуль гэта ўсё для нас пытанні, і, канешне, тое, што робіць Украіна адносна даследавання галадамора і увекавечвання памяці ахвяр, гэта, канешне, выклікае вельмі вялікую павагу. Я вельмі спадзяюся, што нешта мы будзем рабіць і на Беларусі таксама, хаця б даследаваць гэтую тэму, і, магчыма, з'явяцца помнікі. І я лічу яшчэ вельмі важным момантам, што мы павінны увекавечыць на Беларусі памяць украінцаў, якія сюды ішлі за ратаваннем таксама. У сувязі з гэтым, Ірына, у мяне таксама апошняе пытанне. Ці ёсць шанец, на вашу думку, ці ёсць такі шанец, што як бы галадамор стане часткай памяці не толькі ўкраінскага народу, але і беларускага, да і ўсяго свету, як я не ведаю, як Халакост, як сталінскія рэпрэсіі там, не ведаю, в шырокім сэнсе.
Каб просто было зразумела, што ёсць межы, за которые просто нельга пераходзіць ні палітыкам, ні дыктатарам, ні таталітарным лідарам. Ну, натуральна, мы фарміруем веды грамадства аб нейкіх падзеях нават у нейкіх тэрмінах, так? І зразумела, што тое, што зараз адбываецца ў галіне гістарычнай палітыкі ў Беларусі, я не ведаю, ці сачылі вы за дыскусіяй, якая разгарнулася наконт апошняга падручніка, дзе самага прыгожага малюнку удастоіўся Дзяржынскі. Это самая прыгожая ўклейка ў кніге. То зразумела, у якіх тэрмінах мы гаворым зараз. Але я цвёрда ўпэўнена, што гэта вельмі часовая з'ява і даволі хутка мы будзем гаварыць так, як належыць. Георгий Касьянов, вам слово. На ваш погляд, вот Голодомор становится таким, як правильно это сказать, таким национальным мифом новейшей Украины? Но он уже давно стал конституирующим мифом в новейшей истории, просто в новой истории. Просто мы понимаем, что когда мы говорим миф, мы говорим не о неправильном знании, мы говорим о определенном важном символе общественно-политическом. Я думаю, что да, в общем-то, это и в учебниках присутствует, и в политике памяти, и 7000 памятных знаков и мемориалов, и так называемые формативные социологические опросы, например, вот рейтинга, знаменитые опросы, которые с 2012 года проводят почти каждый год о Голодоморе, и вот последний раз больше 80%, но следует упоминать о том, что никогда не спрашивают, а что такое геноцид, да? То есть сразу спрашивают, был геноцидом? Когда я спросил у представителя службы рейтинг, почему они так формулируют, они спрашивают, а что такое геноцид, чтобы понять, респондент понимает, о чем он говорит или нет. Он сказал, а у нас была задача сформировать общественное мнение, а не его выяснять. Так что и социология здесь тоже работает. То есть это довольно крупный и большой механизм разносторонний, который, на мой взгляд, успешно продвигает идею Голодомора, геноцида. Но хочу еще раз подчеркнуть, что вот как ученый, как исследователь, я это исследую, этот процесс, но если я оцениваю возможности для исследования самой темы, я буду утверждать, что политические рамки очень сильно ограничивают качественные исследования по Голодомору. К счастью, Украина все-таки демократическая страна, и те исследователи, которые имеют свой взгляд на такие вещи, они могут его высказывать, несмотря на некоторые там известные всем эскапады в отношении этих исследований. А в международном плане, да, это очень важно, это маркер Украины, к сожалению. Я бы хотел, чтобы маркером Украины было что-то позитивное. Но тут было смоделировано по модели Холокоста. Если вы посмотрите на историю признания миром Холокоста, на это ушло больше 40 лет, да, для того, чтобы, вот, начиная с процесса Эйхмана в Израиле и до того момента, когда в 2005 году Организация Объединенных Наций установила Международный день памяти жертв Холокоста. Да? Вот ушло столько лет на это. Так что это нужна целенаправленная, систематическая, многолетняя работа, которая постепенно может привести к тому, это если я буду рассуждать в рамках политики, да, вот как политик, она необходима, это надолго, это серьезно, в это нужно вкладывать деньги, интеллектуальные ресурсы и так далее. У нас она, к сожалению, имеет компанейский характер. Так что, и заканчивая с этой темой, могу сказать, что вот Украина добивается, да, чтобы признали Голодомор геноцидом, но Украина отказывается, например, признать армянский геноцид. Категорически отказывается. Несмотря на обращение армян. Дякую вялікі. Я бы хацеў, вот Віктор Кандрашин, в прынцыпе, спадар прафесор, вы выказаліся на гэту тэму, але калі ёсць нешта дадаць, то я з задавальненнем вас послухаю. Я вот о чем хочу сказать. По поводу конкретных некоторых сюжетов. Вот уважаемый коллега Иван, он говорил о том, что за пределами Украинской ССР украинцы там в первую очередь попали под жернова голода. Ну вот я в Нижней Волге ходил и по Волжье, по деревням, да, и украинские были деревни, литовские деревни, русские, мордовские. И у меня есть публикации, книга моя есть известная, там эти таблицы есть. И в Украине тоже опубликована у меня такая статья. И вы знаете, я когда проводил сравнительный анализ смертности и рождаемости, плюс я людей опрашивал, то выяснялось, что главным была экономическая специализация района, а не национальность проживающего там сельского населения.
Поэтому в этом смысле, когда мы говорим о том, что в наибольшей степени пострадали украинцы, допустим, да, и за пределами Украины украинцы тоже страдали, они страдают только по одной лишь причине, что они были хлеборобами, потому что они умели выращивать хлеб, и поэтому они этим и занимались за пределами Украины. И не потому их там морили голодом, потому что они были украинцы, а потому что они были хлеборобы. Поэтому в этом смысле надо говорить о том, что экономическая специализация, необходимость выкачки ресурсов там, где они были, это были главные мотивы поведения и союзного центра, и республиканского руководства. И вот этой этнической составляющей здесь не было, мне кажется, ее. Хотя надо этим заниматься, конечно. Но вот я так вот по своему опыту знаю, что в действительности не было вот такого специального какого-то плана по поводу там того, чтобы там больше там давить украинцев по сравнению там с другими, потому что они украинцы. Вот конкретные факты, конкретные исследования, они пока этого не подтверждают. Я уже не говорю о свидетельствах очевидцев, которых тоже много, и которые говорят об этом. А что касается Казахстана, вот сейчас фильм снят «Голодная память» Замысловым, я там участвовал. Мы документы подняли огромное количество на эту тему. И поверьте, уважаемые коллеги, вот что, когда мы эти документы смотрим, мы видим там главное. Власть интересовали ресурсы. Люди их не интересовали. Они вообще не плевать было, кто это. Там, казахи, там, русские, украинцы. Там. Вот были ресурсы там, вот надо было их взять. Дякую громадне усім вам за сьогоднішню дискусію. Ірина Романова, Георгій Касьянов, Іван Петренко і Віктор Кондрашин були сьогодні гостьми Термаріум, гостьми нашої дебати. Я Павло Мажейко. Побачимося. Эх, хорошо в стране советской жить, эх, хорошо страной любимым быть, эх, хорошо стране полезной быть, красный галстук с гордостью носить.